Паян вӑхӑтсӑр ҫуралнӑ ачасен Пӗтӗм тӗнчери кунӗ. Ҫак ятпа Шупашкарти 28 йӑлӑ клуба ҫӳрекенсем республикӑри перинаталь центрӗнче ӗҫлекенсене тата сиплекенсене валли пысӑк парне турӗҫ. Ӑна вӗсем хӑйсен аллипе ӑсталанӑ. Тӗплӗнрех Надежда Александрова каласа кӑтартать. 28 йӑлӑ клуба ҫӳрекенсем ал ӗҫ тума кирек ӑҫта та вырӑн тупма пултараҫҫӗ. Хальхинче вӗсем чиркӳ библиотекинче пухӑнчӗҫ. Лайӑх кӑмӑлпа ҫакӑнта кашни уйӑх вӗҫӗнче шӑматкун пуҫтарӑнаҫҫӗ. Савӑнсах килетӗп. Кашни ҫыхмассерен шутлатӑп, как мӗнле ачана пулӑшать-ши ҫак теттесем тетӗп. Клуб виҫӗ ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унӑн ертӳҫи Елена Романова ун чухне ача пӑхмалли отпускра пулнӑ. Интернетра Хусанта пӗчӗк япаласем ҫыхакан ал ӑстисен кружокӗ пирки вуласа пӗлнӗ. Тӗнчипе ҫавнашкал ушкӑнсем 13 ҫӗршывра пуҫтарӑннине пӗлнӗ. Шупашкарта та ҫавӑн пеккине йӗркелесе яма шутланӑ. Вӑл 30 ытла ҫынна пӗрлештернӗ. Чи ҫамрӑкки 15 ҫулта. Тӗрлӗ теттесем, чӑлхан-нуски, калпаксем, кофтӑсем ҫыхаҫҫӗ хастарсем. Пӗтӗмпех пӗчӗк виҫепе ҫуралнӑ ачасем валли. Клуба ҫӳрекенсем питӗ хӑйне евӗрлӗ чӑлхасем ҫыхаҫҫӗ. Ҫакна акӑ пӗчӗк пепкене катетр лартма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе ӑсталанӑ. Теттесем те питӗ усӑллӑ та меллӗскерсем пулса тухаҫҫӗ. Вӗсем ачасене хӑвӑртрах ӳт хушма пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене ҫӗрмамӑкран хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак ҫупӑрҫӑсем пӗчӗк пепкесене лӑплантараҫҫӗ, массаж тӑваҫҫӗ. Кӗпе-тумтире вара ҫӑмран кӑна ӑсталаҫҫӗ. Тӗссене те чи ҫуттисене, кӑмӑла ҫӗклекеннисене суйласа илеҫҫӗ. Ку хутӗнче парнесене президент перинаталь центрне ҫитерчӗҫ. Кунта 31 япала пуххи, 30 мӑшӑр чӑлха тата ҫичӗ тетте. Тухтӑрсем амӑшӗсемпе ачисене париччен вӗсене тепӗр хут ҫуса вӗретӗҫ. Ҫак ҫыхнӑ япаласем пирӗн ачасене хӑвӑрт сипленме пулӑшаҫҫӗ. Хӑйсен ӑшшине параҫҫӗ вӗсем, амӑшӗсем. Чи малтанах вӗсем хӑйсен ҫумне тытса тӑваҫҫӗ, хӑйсен ӑшшине, хӑйсен шӑршине ҫав хӑйсен ачисене параҫҫӗ. Ҫавӑнпа хӑвӑрт сывалма пулӑшаҫҫӗ. Чи пӗчӗк виҫеллӗ ача 480 грамлӑ ҫуралнӑ. Ӑна валли те тумтир хатӗрлесе панӑ маҫтӑрсем. Амӑшӗсем те, тухтӑрсем те ачасем сывалнинче ырӑ чӗреллӗ хӗрарӑмсен тӳпи пысӑк пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. 28 йӑлӑ клуба ҫӳрекенсем республикӑри тата тепӗр икӗ больницӑпа ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Пурне те ӑшӑ та ҫемҫе япаласемпе тивӗҫтерме хатӗр вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.